Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 15, versikulo 26. Kagura ti apo dagiti dakes apam panunot, ngam kaayo na dagiti nasayaat asao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Julina, umay kumansingiran tayo utang mo? Adda ka manin alakay. Agkarasubli ka, kat awan mo't utang ko kan ka. Masyan kak umamat kanyak Nagbambanugak, idi ngayon mula ti petsay anatang ko. Takno aday lakaw, nga igatang ko iti bagas. Nga minutang mo matamain. Ay, awanin utang ko kan ka, tabinayada kun. Agbalor amin iti talugasaw, tatinawaran pa'y ide. Samo inutang. Kunam abayadam iti kabigatan na, ang maging gaita, di mo pa'y binayadan. Duan abulan tinapalabas. Binayada kun jipitsay mo Nakabawam samutan. Agkarasubli ak nga agsingir. Ngam agungat ka tunggal singiran ka. Pumanaw kan, awanin utang ko kan ka. Tanabayagan abinayadak. Agkabaw ka ngaminan, iso addi mo ang mo. Kastagayam kabsat, ay nagalasan ti ugali ni Julina? Ala, no di na kaya't abayadan ti inutang na idianatang kaw. Saan abalain? Sa bagay. Uray kaskasanaw, sa anak mo ta maawanan iti taraon. Tadamat lata mga asik kanyak akakaruba. Ay, 300 laeng. Di pa'y bayadan ni Julina. Aguray kakabsat. Oh, atoy. Ala, umunda ito'y talugasot a kwartak. Inak ko maiji talipapa. Tagumatangak iti sidaan mi kanila kay ko. Ngam alaam latan. Daytan ti bayad jay inutang ni Julina ken ka. Sika timang bayad iti utang jay anak mo? Unad kaasi ka mat. Sapay agmay-may saka pa'y mat nga rod. Awan katulungam amanggad. Ala agyaman ak nga rod no kasta, kabsat lita. Ay pasensya amon ni Julina nga anak ko. Inakasarita tabagbagaak. Nakapulas ka mat, Julina. Adda kayo mat, nanang. Sa dino, ti papanam? Inak ili. Agsarak kami itigayam ko at tagabangir a barangay. Kitaan nyo dayti Nagpintas a bestida ko. Nagpintasan niya. Nangina daytoy. Dayta ja inutang mo kani Edna. Nanang. Kat binayadam daytan. Saan pa? Bayadam Takasimot nga gisur-sur-sur itilako na. Bayadak tulat na adda kwarta. Ay na, talaga di mo maikatimadi nga ugalim anya. Umutang ka, ngamawan panggap mo nga agbayad, di ka kadi agbaeng. Pagbayin ako kat bayadak mo. Ngamtiwod ka nga agbayad. Kasano, no tiwod mo't nga agbayad dagiti pinautangam iti istor mo. Iso nga rod asa anak nga agpapautang, nanang. Kas kanila kay Ador, inutang mo tinatang alako na. Ngam 2 abulan ng tinapalabas, di mo pa'y binayadan. Imbagam pa yan binayadam nga uray san mo. Uray tabinayadan yun. Ay, siyak itan tinawanan. Taging gaita, di mo pa'y binayadan kanyak. Ay na Julina, nagalas ti ugali matalaga. Nuumutang ka, rombang nga bayadam! Ato'y dagiti lakok, Julina. Mangkita kan itigatangan. Nagpipintas mo't dagitan abra. Wen manang, talaga nagpipintas. Saan anala ka mapisang? Matibay dagita abra. Mangkita akman nga rod itigatangat. Mga laak iti dua, Ay, uwan Pangpili kan.
Ang panagkunak. Uray anya ditan abra tigatangam. Bagay mo amin. Oh, dahito iti kursunada. Kolor ng isit. Ay na, nagpintas. Ay, mabalin nga ipadas. Ay, kit ipadas mo lata Sagmamanungay dahito abra. 600 laang. Basit latiganan siyak dita. Kwa, mabalin ka di nga utanga. Ha? Utangam manan? Alan mga laak iti dua, ngam utang. Agbayadak to, inton sumaruno nga umay ka. Tay bestida kan pantalon nga inutang mo idi last week. Kaano nga'y abayadam? Bayadak to lata. Di ka agdanag. Sige. Ang kaano nga'y nga umay kasingiran? Kwa, kalpasan ti do alawas. Sige. Awan parikot iti dayta. Bali, 1,200 ja pantalon ken bestida plus 2 abra. Iso at 2,400 amen. Awan parikot. Bayadak tulat ta. Anya? Pinautangam ni Julina akaaruba tayo nga agis store? Apay aya. Apay, di mo kadiam mo? Asaan nga agbaybayad dayjay iti utang na? Ilamlamangan na ti utang na. Ha? Kasano asan nga agbayad ket adamat istor na apagtaudan ti pagbayad na? Hey, uray pay. Kasta ka di? Basta, san kaunay nga agtalat kan kwa na? Narigatan. Ala, bayam, tasaan ko na pautangan pay. Ala, igmuntay order ko a brief kan panty dagiti kakaanak ka. Mabit lang nga teruar ko itibag. Ikas kun taadamat pang cash ko. Agyaman ak unay kan ka Ken, umay kanto ijay parlor ko. Ado ti gumatang ijay itilakom. Ay, nagsayaatan no kasta. Sige, umayak tuman nga ron. Ay na. Nabanugak. Agiladak pa'y man dito isofa. Nabanog ka man na nag-isursur itilakom. Katwan isupay jaganan siya. Uray saan kang haminin nga aglako-lako. Umdas mati sweldok para kada tayo. May mayat matla ang at dalat ta extra. Saan ko agastusan ti magangganan siya? Ornungag tapno adalat ta may dulin ko. Ala, sigan ti makamo. Hanggang saan ka kadimot lang nga maluglugi? Amangan mat no agabuno ka pa'y. Saan mat kit dilakay? No adda umutang, agbayad damit laang. Mayat nga ron no kasta. Iti kasta, saan ang masayang ti bambanog mo amang isorsor iti lakom. Adda ka mat Julina. Agpamanicure ka kadi? Si kantimang manicure kanyak, taotangak pailaang. Ay, pakpakawan. Sorry. Ngam adda pa yung nakapila nga i-manicure ko. Gaputa utangak, demon kaya timang manicure kanyak. Natural. Agab-abangak dito'y pwesto kanya. Sakat utangam pa'y? Imbag ko man no bayadam to. Ngam patjem. Utang kalimutan taiso. Anya? Amukan, Julina. Kondip manicure ka, ngam utang mat. Agawid kan. Tasikan timang dalos ditakukom. Julina, umayak ko maagsingir. Ngamin, may sanabulan tinapalabas, sipod ko na mga agbayad ka. Nga maging gayta, di ka pa'y nagbayad. 2,400 amin. Bayadam ko man, tapno adamat ng iyalak itilako. Di ka mat imay idikalman. Awanin imbayad kun itibil ti kuryente idikalman. Anya? Kat, ayan tilakom nga Api nga awan bit-bit mo. Nayunak ko mati utangak. Panti ko maita ti utangak. Nayunam ka di ba? Di 2,400 nga utang mo? Saan nga taan na saysayat abayadam pa'y nga umuna? Bayadak tulat ta Oray ko makagudwa ti ibayad mo ita kanyak, tapno maksayan ti utang mo. Awan nga rod kwarta, dagulit kamatan. Kasanuak matan ngay. Kasla napantin ka amin ang aganan siya. Bayadak tulat na.
Ala, pumanaw kan. Tadi ka manaktak dito istor ko. Kaano ka nga rod nga agbayad ngay? Into na dakwartak, ah! Ala, bayam ta kasaritak ni Jolina, balasang ko. Wen man nana, imbagak da ito'y kada kayo. Tapno palagi pan yun to dyan anak yo. Ay, wen, Edna, bayam ta kasaritak to. Pasensya kayon anana, taimbagak da ito'y kada kayo. Ay, na yun day jay atao. Mangibahabain talaga. Ay, manulaong mati magangganan siyak iti panagisursur-sur ko iti lakok, nana. Ngam di mat agbayad. Bayam, tainak to kasarita ni Jolina. Awan panggap ko amang bayad iti utang ko kin ni Edna. Gapo iti daytangay naramid na. Saan ada kayo tinakautangan na? Iso asaan arumbang ada kayo ti kasarita na? Ti ko namkit day, awan panggap mo amang bayad iti utang mo kenkwana. Iso ano anyala ditan ti iras-rason mo. Ha, nagalas to gali na. Akas lakit din jak bayadan tinautang ko. 2,400 pesos laang may. No talaga akayat mo abayadan. Di ko mapay abinayadam. Kat dakal mo ti mapaspastrak mo dito istor mo. Ada pa'y sweldo nila kay mo. Kat agbayad ak tulata ano kayat ko. Ingkakit di bayadan ng ti utang mo kaned na. Takaasimot jay tao. Wow, napimpintas ka man itan, Edna. Bagay mo ti atidog abuok mo akulot. Diyak kayat ti agpakulot ng pinilit nakmat. Libre ka nga, Rod. Ngamin. Kaasi ka nga agsursursur iti lakom. Kat di ka pa'y makapagpapintas. Saan mat aday tati pang pangrunak? Tati kayat ko, adamay dulin ko a kwarta. Ay, kasapulang mo ti agpapintas, friend. Ay, sika talaga. Ay, kat kumusta mat ni Jolina? Nagbayad ka din kan ka? Aging ka ita. Duwan abulan tinapalabas. Di na pa'y binayadan ti utang na. Ha? At damat istor na, apangalaan na iti pagbayad na. Kan agsusweldo mat nila kay na. Hay, apay ngamin a pinautangam. Nagmayat mo ti panakisarita na. Iso nagtalagkaklatan. Nagalaskit di at ti panunot na di a babae. Iso nga awan gayem na akaaruba. Tanagalas ti ugali na. Damok la ti agla ko nga palpak mat. Sayang di 2,400. Ay, jak amo no may subli wano saan. Ay na, nagado ti reklamo kan kwa na. Saan nga agbayad iti utang na? Ngam no kasta nalatan. Ay, madaksan tumatlaang. Apay nga tata di agbayad. Adamot pangalaan na iti pagbayad na. Dakas nga ron ti panunot na. Ngam agsublinto kan kwa na dayta nga aramid na. Adak manan tapno agsingir Jolina. Ha, makauma ka man. Isublik laangan dagiti inalalakan ka. Tapno awanan ti subla-sublyam. Isublemon? Kat nausarmon? Kat makauma ka mat ngamin, di ka makauawat. Imbagak mat nga agbayad akto no addan to kwarta. Ngam adda ka manan. Idi last month nga imayak nagsingir. Awan inted mo. Ita awan manan? Awan nga rod. No adda di inted kun Apay ka di nagrigat ka nga agbayad, Jolina. Awan matrasun tapno di ka agbayad. Ngamin, kas makitak kat adumat tilakom. Narang ay matuistor mo. Ala, tapno di mo matkunaan. O sige, ikan ka pala iti sangagasot. Sangagasot? Wen, sangagasot tumanan inton sumaruno nga umay ka. Ay, talaga amad di ti panunot mo, Jolina. Ala, saan kan asingiran manipod ita? Gaputan na banog akon nga agsubli-subli. Ngamsapay ko mata makonsensya ka, katsikan amis mo ti agnisnodong agbayad. Ala, bayamon. Basta saan mo napautangan pa'y. Tadi ka kat ad-adda malugi. Nagsakit tinakam ko lakay. Pudno a 2,400 laang. Ngamno da tayo amarigrigat. Dakkel aba nagdaytan. Masukatan tulat ta dayta. Sana bale? Tagsuswildo akmet. Kan saan tayo matamaw-awanan? Pagyamanan dayta iti Diyos lakay. Wen bakit? Pagyamanan ta. Gaputan na daanak itinatalgad apangganan.
Di ka agdanag, Edna. Siya kung ti makaamok ni Julina. Babaan iti aramidek, makabagbayadan kan ka. Anya ti aramidam, friend? Basta, urayim laeng. Di ka agdanag, tasan adakas ti aramidek. Awan ti pagdanagam kunakmanan. Tasan adakas ti aramidek. Sige, sikat ti makaammo. Agtalagakan ka, tagayam ka. Wan, agtalag ka kanyak. Gaputa saan ka amadaksan iti aramidek. Ken, saan adakas kunakmanan? Alangarudan. Inakon, gaputa nakabayad man ang dagiti kakadwam iti nautang da abado. Wen, uray umutang da ita, ngam agbayad dan tumanen, intun sumarunong umay ka. Wen, friend, agyaman ak unay. Wen, di ka agdanag, Julina. Addan 2% na, intun isublikan ka ti utangak. Kasapulak ita ngamin ti kwarta. Ngamin, agkita kami kini Fafak. O sige yung adda porsyento na. Mano, ti kasapulam? Kwa? Uray, 2,400 laang. Apag iso nga ibayad ko iti jacket, nga itad ko kani Fafak. Sige yung manungay ti inayon mo no bayadam. Di na yunak iti 500. Okay mat siguro kon kadaytan. Bayadak inton bigat. Kasapulak lang amin ita ti kwarta. Saan nga umdas ti igam ko apang date mi iti Fafak. Plus, igatangak pa iti jacket no. Ay sige, mabiit lang taikan ka iti 2,400. Ngam inton isublim, agbalin to at 2,900, Oy, ariglado, Julina. Wen, kastat inaramid ko. Iso nga ita, yawat kun ken katoy 2,400. Ngam, amangan riribok lang ti ibungan na. Apay ko mo? No agreklamo, di agsasangot tayo iti barangay hall. Takitaan na no asino ti maibabain. Ngam, gayam. Basta. Awatam da ito'y 2,400. Nakasingir kan ni Julina. Inayabak ni nanang mo, tapno denggen na ti pagsaritaan ta, Julina. Ket nakasarita kon, sakbay nga imay kami dito yung store mo. Sige, Brenda, ilawlawag mo kan ni Julina. May papanitian niya, Brenda. Ti kwarta nga inutang ko kan ka, katwagas kulaeng, tapno makabayad kan ni Edna. Anya? Intad kun kan ni Edna, isuasaan na kan nga umay singiran pay. Anya? Nukas ta, linukunak lang. Hoy, kita ang ti ugalim. At damat kwartam, ngam di mo pa'y bayadan ti utang mo kan ni Edna. Nga uray agsubli-subli nga agpakpakaasikan ka. Husto lang ti inaramid ni Brenda, Julina. No agreklamo ka, sige, agsasangot tayo di barangay hall. Anya? Apay, agreklamo ka kadipay laang, Julina. Kat sika lang arudan ti madi ti aramid na. Mala, agreklamo ka. Takitaan tayo asino ti maibabaeng. Nanang. Ay, Julina, madi ti panunot mo. Saan ang makaay-ayo iti padam a tao? Kan iti Diyos. Agbalbaliw kan, tasikamot lati nakababaeng. No nasaya at ti panunot, nasaya at matngarod ti aramid. Pagtalinaudan nga ro ti kinasaya at ti panunot, tadayta ti kaay-ayo ti Diyos. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit.
Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo. Amin.